Mba'éichapa, che cheréra Luz Marina Ramírez ha amombe'úta pendéve peteĩ mombe'ugua'u hérava Tapiti ha Karumbe. Ka'aguýpe ndaje oiko peteĩ tapiti ojejapoitereíva iñakuã haguére ha akóinte oñembohory ág̃a karumbe'íre. Nde, karumbe, anína reñani pya'éti, cháke nekane'õta hína opuka hese. Peteĩ ára oñaníta oñondive tapiti ha karumbe, ha mymba oĩva guive omañáta hesekuéra. Oñembosako'ipámarõ oñepyrũ hikuái. Tapiti ndaje yvytúicha oveve ha karumbe katu oguata mbeguemínte ohóvo opyta'ỹre moõve opytu'u. Tapiti oguapy opytu'u jepi tape yképe ha ohasávo upérupi karumbe oñembohoryjey hese. Heta ndaje upéicha ojapo ojeroviaitereígui ijehe. Upéi Tapiti ikane'õ ha ojeity peteĩ yvyra pyro'ysã guýpe oke, oimo'ãgui karumbe ndohasamo'ãiha chupe, ág̃a katu karumbe mbeguekatumi ohasa ijykére ha og̃uahẽ ha'e raẽ tape paha peve. Opáyvo Tapiti itarováicha oñani, upeichavérõ jepe ndaikatúi oñemotenonde karumbére. Tapiti hasẽ asy opytávo ha upe ára guive oikuaa noñembohoryiva'erã hapicháre.